Masuknya lama banget ya. Gue udah kangen sama goreng pisang Mang Iman. Kan masih ada si Covid, kita nggak boleh kola dulu. Si Covid orang mana sih emang? Pengen gue parenin baik. Tahu menanan, emang gue saudaranya. Woi, kita main yuk. Tapi gue mau berak dulu ya, Mu. Udah, entong segala berak. Lamaan mungkin lu. Taruh lu. Nih, kantongin. Buat apa ini, Mu? Supaya lu nggak pengen berak. Udah yuk. Yuk, yuk. Mang, lagi ngapain? Lagi nyiapin kacang nih, Tong. Emang ini pohon kacang apa, Mang? Ini pohon kacang hijau, Tong. Buat bikin bubur kacang, Tong, sama bakal bikin kue. Buat dijual apa buat makan dewek, Mang? Lah dijual, Tong. Kalau bakal makan mau habis ini. Itu bisa langsung dimakan, Mang. Lah ora tuh, Tong. Kudu dipetik dulu, dijemur dulu, baru diolah. Kalau langsung lu makan, lu bisa mencret beraknya. Oh, gitu ya, Mang. Ya udah, makasih ya, Mang. Ya, sama-sama, Tong. Ternyata itu tanaman bubur kacang hijau, teman-teman. Wah, Mamang-mamang lagi ngapain itu ya? Kita samperin yuk. Iya, ayo. Ada Pak Tani. Lagi ngapain ya? Coba kita lihat yuk. Mang, lagi ngapain? Aing getakin borong, banyak borong di sawah. Bang, ngapa burungnya dijagain? Karena kan kalau nggak dijagain habis. Iya, tiap hari ngejagain burung, capek. Kira-kira pohon padi ini panennya berapa bulan, Mang? 47 hari. Ini selama tandur sampai panen sampai 48 dah, 49 hari dari awal masa tanam. Oh, gitu. Nah, terus, nah ini sekarang nih sedikit lagi nih, masa 2 minggu lagi nih baru panen lagi. Oh. Baru bisa keambil. Oh, gitu ya, Mang. Kalau habis panen diapain lagi, Mang? Harus dijemur. Kalau udah dijemur baru bisa didesel. Itu terus jadi baru bisa jadi beras, baru bisa dimasak. Berarti nasi yang kita makan ngejanya lama juga ya? Ngomong-ngomong nasi, perut gue jadi lapar nih. Lu doang. Boleh nggak, Mang, saya ngegebah burungnya? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Ternyata nasi yang kita makan prosesnya cukup lama juga ya, teman-teman. Ya juga sih, Mudun baru segitu aja udah capek. Lagi kayak Pak Tani menanam padi. Mang, makasih ya udah dikasih tahu tentang menanam padi. Terima kasih juga. Saya balik dulu ya. Oke. Ya. Kita main bola yuk. Ayo, ayo. Udah 2-0 nih kita nih. Ayo balas, balas, balas. Ayo. Waduh, kena kaca. Lari, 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 lari. Ora tuh tong, udah dipetik dulu, dijemur dulu, baru diolah. Kalau lu makan langsung bisa mencret lu berak. Nama gua Mumu. Nama gua Dudun. Nama gua Fadil. Nama gua Ajri.